Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji ni orotete mibango ya thirikari ya kwenda kwendia shares cia Safaricom, akiuga ni thogora itarĩ na mithingi mĩrũmu na irahanda mĩri ya ungumania na uthukagia wa mbeca cia mũingĩ, kuona thirikari ndĩkĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gwĩka ũguo. Mũkũnji augĩte mbeca cia mũingĩ itibatie kũhũndũrwo rũhonge-inĩ rũraramatwo nĩ andũ kĩũmbe, kuona ni mũgarũ na gatiba amu itingĩhota gũthũrimwo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, ũndũ ũrĩa ũgũtiga mwanya harĩ gũcokia ciũria cia mahũthĩro ma kĩgĩna kĩu. Na hiyo ni 90% ya shares za Safaricom. Swali mbili zinatokea. Kitu ya kwanza, wakati tunauza shares, tuko tayari kuanzisha hiyo infrastructure fund? Tumepitisha sheria ya kutosha ya kuhakikisha Safaricom shares ikiuzwa, hiyo pesa itaenda infrastructure fund, mahali kuna oversight, mahali pesa yetu haitaenda kwa mfuko ya mtu? That is the first question. Na ndio maana ni mzuri nyinyi mjue mna represent wa Kenya wote. Infrastructure fund bado sheria hatujapitisha. Imepitishwa pale na cabinet, lakini bado pale bunge hatujapitisha sheria. Hiyo ni swali ya kwanza. Na hiyo infrastructure fund bado hatujapitisha sheria ya kuhakikisha mwananchi ako na say katika maneno ya hiyo pesa vile itatumika. There is no way we can start from reverse. Kwanza tupitishe sheria mzuri ya infrastructure fund, tuhakikishe tumeweka oversight law ya wabunge ya kuhakikisha auditor general anaweza hakikisha hiyo pesa inatumika vizuri, then twende kuuza shares, kuuza our minerals, our natural resources, tukitengeneza pesa ya kuhakikisha itaguza